Charilam Aralia kami kami o Tipra Mothani adongrok nok nogo chongbari awaimung khlai tongo. Swrang salphungo Charilam Aralia kami o chengjakha Tipra Mothani nok nogo chongbari awaimung khlaimani samung bwthang. Charilam hadini 2023 bisibo thwngrwngni sitra bulaimungo thwimani Sohid Miya bini nokni simino Tipra Mothani adongrok ponchayat chongbarini bagwi chongbari awaimung chengkha. Charilam Aralia Gram Panchayat 7 nong ward ni 2 nong achukthaio Tipra Mothani khe bataini wngkha nokni hamjwk Alikha Khatun, bono kwplai khlainani bagwino tabuk Tipra Mothani adongrok phan thorlaijak. Asolo chongbari awaimung khlaithani manjagwi kha Minority Cell ni Chairman Shah Alam Miya, Bisramganj TTAADC Sub Zonal Chairman Sanjit Debbarma tei Tipra Motha Aralia amchaini adong Nazrul Hussain, Juton Miya, Pandab Debbarma agosong. আজকে আমরা এখানে আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আপনার 1 নং ওয়ার্ডের 2 নং আসনের প্রার্থী আমাদের আলেকা খাতুন, আমরা সকাল থেকে বাড়ি বাড়ি door to door প্রচারে যাচ্ছি, মানুষের খুব ভালোই সাড়া পাচ্ছি। এখন শুধু জয় সময়ের অপেক্ষা, আমরা এই আসনে বিজয়ী হব। তাহলে মানে কতজন দিয়েছেন আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আমরা আপনার? টোটাল এখানে 13টা ওয়ার্ডের আমরা আটটার মধ্যে দিয়েছি, আর আমরা আটটার মধ্যেই বিজয়ী হব। আমাদের মানুষ যেভাবে আমাদের পাশে এসে দাঁড়াচ্ছে, রেসপন্স দিচ্ছে, তো আমরা আশাবাদী যে আমরা আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আটটার মধ্যে আটটাই আমরা বিজয়ী হব। তাহলে কি আড়ালিয়া পঞ্চায়েত তো তাহলে আটটা জয় করলে আপনাদের ক্ষমতায় আসবে, চলে আসবে? হ্যাঁ, আশা করি যে আড়ালিয়া গ্রাম পঞ্চায়েতে আমাদের ক্ষমতায় আসবে। আর আমরা এখানের প্রধান, আমরা সবাই মিলে একসঙ্গে মিলেমিশে যেখান থেকে দেওয়ার আমরা ওই ডিসিশনেই আমরা এখানে প্রধান নির্বাচিত করব। গ্রামের মানুষকে সঙ্গে গ্রামের মানুষকে সঙ্গে নিয়ে। কয়টা থেকে শুরু করেছেন আজকে প্রচার? আমরা সকাল থেকে ডোর টু ডোরে যাচ্ছি, বাড়ি বাড়ি। আরো কিছু বাড়ি বাকি আছে, ওইগুলো এখন শেষ করে নেব আর কি। সব প্রার্থীর হয়ে প্রচার করেছেন বাড়ি বাড়ি? হ্যাঁ, কিছু প্রার্থীর হয়েছে আর কিছু বাকি আছে, ওইগুলা আজকে তো 31 তারিখ, এর মধ্যে তো টাইম আছে আপনার প্রচারে, তো ওইগুলো আমরা শেষ করে নেব আর কি। বাড়ি বাড়ি যাব, গ্রামের প্রত্যেকের বাড়িতে আমরা জনসংযোগ করব। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2রা জুলাই থেকে 3রা August mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dol rok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham. Teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tini no phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.